ani print media tei electronics media ni kiching mare nongno belai kheno hambai rwo. Chwng tini nongno nukmani kaisano kok hwnkha khe omtwi chini TSP ni wngwi tini Tipra ha bwrwi bodol songkhepe hwnkhe abono chwng TBB hinwi chwng gothon khlaijak. Obo sompurno ad hoc bhittite khlaijakha. Thinango obo full fledged committee khajaknai, chwng tabuk apatoto obono chwng khajakha. Tei o tinini chini o bwrwirokni TBB ni je chini je convener hisabe borom gwnangjwk Sadhana Debbarmano chwng chongkha. Tei bini logi song co-convener hisabe Savitri Debbarma chwng bono chongkha. Borokno twinai chwng tini 10 jonano, 10 jonani no twinai kaisa committee khakha. Chwng abono kha khlaimani je puila o to chwng borok kombaino chengnai tei thinango to teibo bangnai, abo chini kaham kheno kwrak chini uansukmung. Hwnkhe tabuk omo simiya, chini oboni porebo chwng step by step chwng thangwi tongo. Abono tini nongni o media torof theke chwng omono saklainani muchungo je TSP ni tinini o bwrwi TBB khajakmani abo nong bisingtwi chwng teibo awai khainani bagwi nongno chwng koijao ba nongni bisingtwi teibo awai wngthing hwnwi chwng nongno koio. Buphuru rogo full fledged nokni committee form wngwi mano bwrwi bedekni? Chwng kha khlaio, o ma talni bising tini to bwswk tini 23. 23 tarik. Hoito agami mas 23 rogono chwng omo full fledged committee gothon khlai. Nokni obo to separate state demanding kaisa party no, khe registered political party. Greater Tipraland demanding je Tipra Motha, abo bai tamo pherlai, tei IPFT bai tamo pherlai? Kubui kok, pherlaimani khe ideology, principle o pherlai. Ang tini omono sana muchungo, Tipra Mothani chwng founder, o khoroknwi founder. Chwng founder hisabe chwng sio, Maharaj jototuku sio, chwngbo aswkno sio. A jagao kuno ideology, kuno principle kwrwi. Norok nukha na chwng jokhon 15 tarikho chwng obo khlaikha, press meet khaikha, 16 tarikho no CWC soijoni khlaikha. Ang hinya, abo borok badhyo media khlaikha na tamo khlaikha ang saya. Kintu obo nagile tang khaya ba, chwng to bar bar Sridam Debbarma, Dinesh Debbarma song chwng chirigwi Maharaj saka, even I personally requested to Maharaj, "Maharaj, please constitute Central Executive Committee." Bo khlaiya. Kintu tabuk last o phainai bo khlai rwkha. Sutrang ang chwng obono sana naio, je party ni ideology, principle bini bo kwrwi hwnkhe a party ni kunu mungsa tongya. Abo bainai, today or tomorrow it will collapse. Tabuk norokni ei je TSP ni bwkhaktwi je bwrwi motha khajakkha, khorok bwswk committee bai khajakkha. Tei tini je norokni je bwrwi bodolni ad hoc committee khamani, a borok tini present da tong, hai khe ba present kwrwi khe tamo bagwi kwrwi wngkha? Present tongo, borok tongmani no borok emon meeting simi phaimani pore borokni tongmaliya hwnwi borok thangkha, tabuk chini oro tabuk o kagoj tongno nugwi mano. Ei 10 jon committee borok tongo, borok soi sakori no borok thangkha. Acha, excuse me, ang nongni songbad madhyam twi swngna muchungo. Jara press rikha chini no kok phirokha. Bongno swngdi, nongni primary membership to tong hwnwi. Tipra Motha o. Tipra Motha o. Kuno MDC, MLA ta jora nongni primary membership to tong hinwi swng. Abo sir, nongni le to tong? Ha? To borok tongno se Tipra Motha o? Kwrwi. Kwrwi. Okay. Are, amtwi kwrwi Bharat borsho kuno rajnitik dol achaiya kho. Bini mo movement si bung warrior, aboni bumung warrior. Bo thangbo mano, ongkhorwi phai mano. Tiprasa mane no land no hamjago. Abo le kale kaham no, bubagra ni mo formula bo. Oro kuno committee tomittee hin tongna nangya. Bo bahai khe hin tongkha ba chwng ongkhor ta kaina. Sabo le ongkhor sab khe tongkha ba. Jara tongnai bo ang to bongni primary membership ba rwduk maya ta bo. To tong ba. Nwng bo phai kok sapai mano. Ar candidate rok bo birat jonosobha sai mano, aap ready ho jao. Arong simi candidate bo manangkha. Abo haijak party. Ang Bharat borso mono puila nugo. Chini, ang to Congress o dirgho bochor, er age TSF, TUJS, Congress khai phaikha. Jotoni no ekta wings tongo, bakjak tongo, kormo bondhon tongo. Kuno kisu allegation phaikha, hwnkhe bini aro twi alochona wngo, bono notice rijago, explanation show cause rijago, hwnkhe abono twi alochona wnglaio. Orbo without any body, any constitution se suspend bo khai rimano kebono. Kung phuru. Abo nong ma dong tei sai khe chung thaka amo twi phana suspension mwswk bosor ni bagwi hinwi expel bo khai rijakma nugo. Hwnkhe abo to, abo bo se mela se bwle. Tipra Motha Party ekta mela. Mela o jotono thang mano. Abo kunu bada kwrwi. Ar mela o jotono achugwi tongna nangani kok da tongkha. Sabo le Tipra Motha no ongkhorkha ba, abo nwng bo ongkhorjak bwle, nini member kwrwi. Nwng tamo Tipra Motha hini nwng aro press meet khai sai tongkha ba. Abo lachi sisa. Tabuk je chini sai tongnai rok bo, bo ba Congress se bwle, aborok ba twi ta kebo bungkoni phaikha, surrender, kebo ba phaikha CPM ni, kebo phaikha IPFT ni, obo mela. Phaio thango. Tak bo body kwrwi, chwng press khaimani pore nukha, CWC kaisa chongjakmani. Abo kaisa le nukha, hwnkhe yang tola khai kwrwi, block rok kwrwi, district rok kwrwi, CWC tongo. Chwng ahban khainai, kuno usringkholota bo yakung riyai, ang Dinesh Debbarma no hamjaknai tongo, nwng ano hamjak hinwi suicide khaina diba? Hwnkhe bo nwng kobor se bwle. Nwng si tongkha, ha? Ang dus khai tongma tongo. Hwnkhe nwng opomanito wngwi nwng suicide khaina diba? Hamjak di, hamjakma to kaham kok se. Chwng ba sable je oro bubagra bo sable. Ang party no kotor khai nukya. Ani Tiprasa se kotor. Hwnkhe chwng khe buini dophani bagwi de khai tongba. Land boro land chwng Pakistan no oro jukti khai di hinya ble. Article 2(3) se. Nwng jodi Tipra Motha bo Article 2(3) onujai dabi khai tongkhe, andolon khai tongkhe, chwng ongkhornai phiya. Phiya nini memorandum sogwina nangnai, governor thani, chuk mukhyamantri thani. A dino chwng TSP bo nong andolon samil wngnai TSP ni torof theke. Phiya ba nungna nangnai prokasya nwng press meet khaiwi Article 2(3) onujai Greater Tipraland sano hinwi. Aswk se kok.